Salve família, Clés Mano Punga MC, Pícaros Pica. Antes de começar o vídeo, família, inscreve no canal, comenta, compartilha, deixa aquele like para subir retenção no YouTube. Família, acima você sabe, Pícaros Pica nunca te decepciona. Sempre traz vídeo pisar, pisar, pisar. Por isso, família, bom que querer entrar em contato comigo, com qualquer cena, com qualquer divulgação, Punga MC 28 na Instagram, Punga MC Vlogs na Facebook. Não te entra em parceria, não te faz cenas. Pisar, família. Se você pica, pica, nunca te decepciona, família. Antes de começar, família, deixa aquele like, comenta, partilha. Assim para não trazer conteúdo mais cabuloso. Também se eu querer alguma coisa, algum vídeo, algum cena que eu quero para não trazer ali no canal, que eu creio que nós queremos, é só comenta, né? Embaixo ali. Então, não te traz aquele vídeo que nós queremos. Então, então basta em nós que se te pede, não te faz nós vontade, porque nós vontade é uma ordem, não se lhe para nós cada dia que passa para trazer conteúdo para nós. Nós que te consome aqui, nós que te suporta, nós que te dá moral e nós está ali, pica pica, nunca te decepciona, sempre te faz cenas, pisar peso. Então hoje nós temos falar sobre MC Tranca Fulha, está no estúdio junto com Loreta. Se me sabe, Loreta foi padrinho de Tranca Fulha. Quando que Tranca Fulha começa, primeiro que abraça Tranca Fulha foi Loreta, que abraça Tranca Fulha naquele momento que Tranca Fulha está na auge, Loreta dá power, Loreta dá aquele moral, e eles lançam música também que faz tchau, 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 sucesso, que música chama Rebira Panela. Será, será que E.T. Rebira Panela tem segunda versão, ou será que Loreta com Tranca Fulha tem algo para trazer para nós, família? Então, se você fica sabe, Loreta está no estudo, está no estudo com MC Tranca Fulha, te prepara novo hit. Você é uma Loreta com Tranca Fulha sempre que se encontra, mas está fazendo cenas diferenciado. Então, não te espera, mas que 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 coisa que tem na forma da cozinha manente, mas também surpreendendo, mas também levanta Tranca Fulha um bocado, Tranca Fulha está um bocado esquecido e público só começa a esquecer Tranca Fulha, Tranca Fulha que será novo para o público e por isso essa começa a perder manente. Então, MC Tranca Fulha está a fazer diversos trabalhos, diversas músicas, diversas cenas e é sempre apoia nos artistas, é sempre incentiva jovens a subir cada vez mais. E você, o mundo de música é que é fácil, tem altos e baixos, tem baixos e altos. Então, é para caminhar pouco a pouco para para continuar a trabalhar, para morrer. Hoje está na fama e o podcast para morrer. Concorrência e tio, se buca foca, se buca trabalha, puta acaba para ficar para trás ou tu passa para frente. Você entende? O mundo de música é assim. Cada vez mais produz, cada vez mais trabalha, buta se alcanço mais alto nível e mais altos patamar. Música é assim, mano. Então, MC Tranca Fulha está no estúdio com Loreta, não tem pouco vídeo da passa, nós também traz ponto de conclusão, nós também olha, coisa que Tranca Fulha com Loreta tem para esse público realmente. Nunca sabe coisa que está bem, se é um afrobeat, é um hip hop, é um cena, mas sempre que o artista é junto, essa traz uns músicas diferentes, uns artes diferentes e você Loreta tem seu flow inconfundível, Tranca Fulha também tem de ser. E se me sentir naquela música, rebira panela, um beat diferente, um vibe diferente, que música toca realmente para turar. Se me sabe, Tranca Fulha é um artista querido para tudo, camada juvenil, para criança, para adultos, para pessoas, para cenas que fazem no passado e cenas que têm estado a fazer. E pessoas têm estado sempre te apoiar incondicionalmente, quem quer ser fã realmente te apoia, te dá aquele power, te dá aquele moral, te suporta. Para morrer, artista também se nos suporta, também se nos apoia, se nós também, não também se nos apoia, se alegrando com suas músicas, está trazendo suas artes, para não apreciar e para não dar, dar, dar certos e feedback, para morrer que que artista vive e sempre apoia nos causa, apoia nos artistas e cada vez mais. E tem estado a surgir novo artista nas cenários de música cabo-verdiano e tem estado a dar e outro, outro, outro gás, outro ritmo, música de Cabo Verde, jovens têm estado a trabalhar mesmo, fudido em música, têm estado a sustenta, suas famílias têm estado a levar para outro canto, a trazer para a Europa, ou a levar para outros países, Américas, Holanda, Espanha, e para hoje a nossa comunidade, a nossa fronteira, a nossa música já começa a abrir porta. Jovens já começam a ter um número grande no Facebook, um número grande no YouTube, e aquilo que é a importância de cada vez mais trabalhar sem parar. Bom que sonha ser artista, acabou para, para morrer que é fácil, você entende? E passo a passo, step by step. Tem que chegar lá, você tem um ano, te produz um álbum, te produz um cenas, que está certo. E então, acredita que o poder da internet e tudo por conseguir. Se a MC Tranca Fulha surge a partir da internet que Puro combustível puro, puro combustível puro, puro agora diga manji, quando agora diga manji. Bira un meme ki oji é un artistas konsolidadu, ta da show pa monti parti, dja bai na monti palku i ka ta restaba na Merka, gosi sta na Europa. Nton é isu mano, ta ben poi kel vídeo ta pasa, nhos ta tra nhos própi konkluzon. Mano, ten un parti di vídeo muitu, muitu, muitu engrasadu, undi ki Tranka Fulha so ta kanta na mikrofoni, so ta grava na kel ta filma-l i Tranka Fulha ta faze kel sena engrasadu. Nton é isu mano, nton é kel-la ki é isensia, kel-la ki é mural. Kada bes mas ka para e apoia kel ki nhos gosta, nhos sempre nhos apoia artistas e sempre nhos apoia nos youtuber tambe po nu ta faze parte di kel mundu la, nu ta faze parte di kel arte. Bo ki kre fitxa kontratu ou algun sena ku nos, divulgason di algun produtu, di bu pajina, di algun sena, di bu musika, mano é so fitxa ku nos, punga MC bu sabe kual é, nu ta divulga, nu ta traze. N ta spera ma bu ta entra na kontaktu ku nos. Nu sta djuntu dipôs N ta ben dexa un email. Ya família nu. Tamo aqui família. Li tanbê N ta ben dexa un email si bu kre entra na kontaktu ku mi bu ta manda pa kel email algun sena i nu ta faze senas kontise ok. Nu sta li pa nu apoia nos tudu pa nu kria nos tudu djuntu nton é isu mano. Ka bu dizisti, kontinua ta trabadja. N ta ben poi kel vídiu di Tranka Fulha ku Loreta na studu ta pripara algu novu. N ka sabe ki bolu ki es sa ta pripara na fornu la, mas ben un pedrada jiganti. É isu, manu. Nton, nu ta konta na prósimu vídiu. Fika ligadu pamodi prósimu vídiu pode ser notísia bonbástika. Nu ka sabe pamodi mundu di artístiku ta atualiza tudu momentu. Nton. Pa bu odja ma nos artista ten stadu ta konkista grandi senas, grandi momentu. Nton é kela, bo ki ta sunha ser artista ka bu dizisti pamodi pode ser prósima bo ki ta ben ser un fenómenu na múzika di Kabu Verdi. Pode akredita, akredita ki ta txiga bu vês. Fui! Nu ta konta na prósimu vídeo. Cleosmar Punga MC Pika Ruspika nunka ka ta disepsiona. Fui! What's good, what's good, my brother? What up, what up, my man, bro? Hey! I'm here with LG, listen to beats, to local music, and us. Pow.